Tere internet! Täna siis lähme Tõrva. Mõtlesime, et lähme uurime, mis seal kandis on ka. Lähme vaatame Helme koopaid ja värke ja... Lähme vaatame, mis seal kandis on. Aga praegu enne, kui me Tõrva jõuame, tee peale jääb rõngu. Tulime see rõngu pagaripoodi. Ja kes ei tea, siis siin on alati super head asjad. Ilona midagi poest ei tahtnud, sest hommiku sõi. Tahtis turu pealt värsket ternest, ostsin talle ühe koti täie. Pugi juba. Aga ma ise läksin poodi ja võtsin vana aja. Võtsin väiksi juppi rullbist viiti moosiga. Super. See on nii suur valik lihtsalt, aga noh, see mulle täiega läheb peale. Teeme väikse eine siin ja siis läheme. Kimame sinna poole, vaatame, mis me täna ees ootab. Pole õrna aimugi. Aga midagi ikka. Tavahi. Ma siiski pean ära mainima, et ma pole aastaid erneid söönud. Ja ma ei ole nii suur fänna kui Ilona, aga need on ikka ülikõvad erned. Oja korra. Nagu täiesti ussi vabad. Nagu täiesti ussi vabad. Ja nagu ülimagused. Mega. Ma pean terve koti juba peeneks panna. Ma ostan kohe kilo veel. Õhtul kodus kean eksida. No sõbrad, kui me juba siin rõngus olime, no mul jäi tee peale see rõngu kirik ka, ma näitan teile seda ka, milline ta välja näeb siis. Nüüd paneme küll ära Helme poolena. Tõrva poole sõites, kurat, tõrvavad teed, no. Värske, just praegu siia maani kallab seda seal. Ehitavad siin kõvasti. Ja see värske kõik on meie autode peale täiesti pärises. See teeme. Ma ei tea, see jääb külge meile. 20-ga peast sõitme, kuule, kuidas autol lihtsalt killustiku viskab. Ja see tõrv jääb kiinni. Oi, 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 nii halb. No nii, sõbrad. Jõudsime Helmesse kohale. Lähme vaatame need koopad üle ja vaatame, mis me siit veel leiame. Siin müüakse jäätist. Saad istuda laua taga, katus pea kohal. Ja nii ongi. Pole just kõige tervem kiik. Teise pool pole üldse kinni hoidmiskohta. No Ilona. Räägi meile sellest kohast natuke. Sa oled siin käinud. Ma ei oska midagi rääkida. Ma olen ka ühe korra siin käinud. Ilona tõi mind. See oli üsna varajastel aastatel, kui me kokku saime. Ta tõi mind siia Helmesse. Mis pidu siin oli? Helme vallapäevad. Helme vallapäevad, aga see oli kõige viimane pidu või? Jah, siis see läks Tõrva alla. Jah, see oli Helme valla kõige viimane pidu. See läks siis Tõrva linna alla ära. Seal oli laululava, bändid, värgid, särgid. Seal oli räme lõkke, ei kujuta ette ka. Vaata, mis paksud palgid siia juba praegu toovad. No vaata. Ma räägin nii kaua neil. Ma arvan, et peo ajal pantakse see põlema. 19-21. See kuu, juuli, on siin jälle need päevad. Esinevad igasugused bändid. Ja tehakse raudselt jälle lõkke ja väga äge oli, kus rast toogel. Ma arvan, et söögid olid ja kõva ilutulestik ja ülimõnus lõkke. See on nagu tõesti iiglaslik lõkke. Inimesed olid ümber ringi, jumala ringene. Vaadake, kui paksud siia palgid on taadud. Et jah, saate siin käia koovastes ja süüa, tantsida, muusikat kuulata, lõkke ääres olla. Mega mõnus päev. Ja 19-21 siis. Ei ole 19. Kus? On Tõrva vallapäevad. Et Tõrvas siis toimub... Seal on samamoodi igast kontserdid, igasugused üritused, reede, laupäev, pühapäev. Et jah, ühesõnaga, saate veel nädalakese puhata ja kui teil midagi teha pole, siis tulge siia Tõrva kanti uurima. Et siin saab teil äge kindlasti olema. Aga täna me just tulimegi selle eesmärgiga, et ei ole nii palju inimesi, et saame teile natuke näidata juba, mis siin nagu on ja siis teate, mida oodata nagu. Et... Nii teemegi. Lähme vaatame need Helme koopad küla siis.
täna õnneks on tavapärasest natuke selline jahedam ilm. Päike on küll väljas, aga kuskil 18-19 kraadi on praegu. Et natuke kannatab liigutada isegi ennast. Ilon ets, et hoolitsemata. Tavast oli siin kõik ilusti nii, või noh, kui mina käisin. Toa ainus kord, kui ma siin käin. Et siis oli kõik oli puhas ilusti niidetud ja ilus nagu. Praegu kõik nii vassa kasvanud. Aga siiski näeb midagi natuke teissugust ka. Need olid siis arvatavasti Helme lossi varemed. Ja nüüd siit alla suundades jõuma Helme koobasteni. Lähme vaatame need kõne. Ega täna tegelikult ilus ilma, et inimesi liigub juba päris palju. Paljud on siia vaatama tulnud. No nii, sõbrad. Jõudsime Helme koobaste juurde. Päris ägedat tundub, lähme vaatame need kõlema. Väidetavalt oli siin kohas kunagi 200 meetrit koopaid, aga see on, need on sisse varisenud. Sul tasklamp enne. Ja hetkel vist on mingi 20 meetrit kõige rohkem. Sealt edasi kummagama. Enam edasi ja. Kuhu poole? Panemale. Seal on hästi kitsas. Läheb, eh? Läheb edasi. Ma lähen vaatan ikka. Mõnus külm. Ma ei tea, kui sügavaks läheb, aga sõbrad, tegelikult kunagi siin väidetavalt läksid need tunnelid kuni Viljandi linnani ja vana Helme kirikuni välja, et kunagi saja ajal mõelgi, et koopad on siia vaani saladus, keegi ei tea, kus need täpselt on ja mõned on leitud, aga need on kokku varisenud. Ja. Nii et mõelge, kui palju neid on olnud siin kunagi. Jalad nõuvad tuld nii madal. Vaatud kõne veel. Sellised koopad siin, tegelikult siin on terve tahvel. Igast ägedat juttu. 18 sajandist need koopad siis arvatavasti mingi mõisomanik olevat teinud need, et sõja ajal siis pageda peitu või siis Google mujale minna. See on päris pikk jutt, et saate siia tulla lugeda. Väga vinged koopad. Hea, kui midagi sellist ilusad ka alles on. Aga me vaatame edasi. Inimesed ehitavad seal taga seda mingit silda. Ilusad kivid on pandud ümber jõe siin. Nii on. Aga noh, nii palju siis nendest Helme koobastest, et
Nüüd lähme vaatama kuhugi edasi. Vaatame, mis me leiame kuskilt. Sa ei saa lava peal niimoodi mulle öelda. Kui ta küsib, siis vasta. Sest praegu enam ei ole proov, praegu on etendus. Kui ta läheb tõesti, siis luuleta juurde. Luuleta juurde, jah. Inimesed teevad mingi etenduse proovi. Mingi laste teatri jaoks või ma ei tea. Ei saanudki täpselt aru. Ja te ei tea, kus me olemegi. Me tulime sealt Helme koobastest, vaatasime kohe, näitas mingi... Mis selle kohe nimi oli? Koore või? Ei olnud ikka. Koorküla, mingi koopad. Mõtlesime, et 13 kilometrit, noh, ei ole palju, kui me siin kandis juba oleme. Vaatame siis need ka juba üle. Et läbi kellegi talu oovi siis saab siia. Ütles, et minge mööda niidetud rada. Ei kujuta ette, mida need koopad endast kujutavad. Pole isegi kuulnud nende kohta kunagi. Nii et vaatame. Noh, siin on mingid päris sügavad augud. Ma arvan, et mingid tunnelid on siin kunagi läinud. Kes sedagi teab? Äkki nad samad Helme tunnelid käisid siit ka kuskilt läbi. Ei oska jälle, ei usu aga, ei tee. Vastiku suurus pidi olema umbes veerand hektarit. Kärpsed ja asjad on siin palju, jah? Kuule, see on... Siit tuleb kõige karu või rebane välja. Vale pööre. Anna lampi. Ära määri ennast selle. Hea öelda. Haisab. Niiskus järgi. Jumala vinge, mida asja tule. Mõnus jahe, kurat. Olen võõre. Nüüd läheb kõrgeks, nüüd ma saan püsti seista. Ma ei tea, kui hästi mind näha on, aga... Olen võõre ja täiri. Kuule, siin võivad nahkkiired kalle. Läheb ikka edasi. Päris palju läheb. Vaad, kui olnud on kummalt, aga... See on ikka väga madal, jah? Kus? Siit läheb ka. Ära eksi siis. Ma kord. Üle lamp. Siin võivad igast asjad elada. Mina ei tea, mis me teeme. Põlvili peab käpuki, peab minema riided ära määrima. Meil ei ole varu riideid. Ma pean seda kaamerat telefoni korraga hoidma väga halba näide. Selle vajutsin mul. Kaamera liigub kogu aeg ära. Tahaks nagu minna. Tulebki pre. Kuule, sinna kõrgeks. Tule. Aga siin on päris hirmus, ma ütlen sulle. Aga ei näe. Jah, mul läks meeles. Miks see hirmus on? No tule, siis näed. Kui sa sealt niimoodi tuled järsku ja siis vaatad, midagi aru ei saa. Vaata nüüd. Jumal äge! Siin on palju vahedam, kui seal Helmes. Tõesti vinge. 2017 on nii kirjutanud. Klaasi killud ja värgi. Siin oleks juba. Siin on lõket tehtud. Siin on siin oleks juba peha jäänud loomal koopas olla. Loomal oleks hea alla sinna. Siin on nii hõlut joodud ja lõket tehtud. Ma ei tea, ming. Lähme vaatame teda teist ka. Kui kõrge see oli? Ma päris madal. Ma ei näe, juh. Ma olen mingi... Läksin korra vaatama. Ja juba ma tunnen, kui mis kuu see. Siit on kinni varisin, mingi. Lähme vaatame tolle ka ära. Mina ees ütle, kas seda läheb pika. Jah, väl. Ma pean ausalt nagu põlvili minema. Ma olen põlvili praegu.
kui te mind vaid näeksite. See läheb kuule. Mäe sisse, kõrgele. Tule. Jaa, ma pean sulle näitama. Ma lähen vaatan. Üks sekund ainult. Aa, see ei lähe edasi. No jah, lähme siis tagasi. Võlmita. Oi, suriidel, ma ei taha näha. Oota, oota ma telo. Oota kamera. Ma ei näe midagi. Oi, mu põlved. Vaata nüüd. Näita ennast, ma läksin vastu seina praegu ise. Välja saata. Kähku. Aga ma pean kummardama jälle. Oi, kui lämbe siin on. See on lihtsalt vist. Tuleb maha. Jumala äge. Oot, need on koha peal. Selg on palju musta. Oota, ma näitan. Juhuda, selg on märg ka ja siis ma... See ei tule ära väga ise hästi. Sua. Kuudus pessu pääsid natuke. Ma läksin ka vastu. Ikka läksid. Natukene. Kannataks veel terve linna peal ka käia. Siis on suva. No nii, sõbrad. Kui me juba seal koobastes olime, no ma mõtlesin, et no pole kunagi siin kandis käinud, et lähme käime Taageperest ka enne Tõrvat läbi siis. Et tahaks seda lossi näha, no. See on vist isegi mingi hotell või spa hotell, siin peaks mingi spa olema. Vagen küll või ma ei tea, kuidas nad kutsuvad seda. Ma ei tea, igastas mingi Taageperi loss on. Lähme vaatama, ma näitan teile. Ma ei tea, kas ma sisse hakka ronima, aga väljast on ka päris... No siin on suur kaart ka isegi. Et näitab, mis siin teha saab, mingi sanatooriuma, valitseja, maja ja endine mõiskool. No siin on palju asja, tundub selline vanaaegne koht. Aga hea, just seda lassi tahaks näha, päris vinge tundub. Lähme vaatame natuke lähedalt, kas paar klipp saab enne kui ära aetakse või siis võib siin rahus olla, ma ei tea. Vaata. Ma ei tea, kuhu siin parkida saab. Kas siit võib läbi sõita? Ma ei näe inimesi filmida. Lossi ette mitte parkida. Ma just oleks siia vand. Ühti vaba kohta ei tunda. Või siis siin hästi kitsas. Lajutav. Kõnnide. Poiss. Ei tundu ühtegi vaba koht. Või siis on seal. Kaugel ikka on. Ei ole väga kaugel. Sõbrad, kui see pole loss, siis ma ei tea, mis asi on loss. See on ikka mõnus. Päris võimas, äge, 1902, normaalne, ilus koht. Siin paned ülikonna selga, võtad oma tšiki kaasa, kõrad. Tuled jalutad siin lossi hoovis ja lähed sööd heade paremat ja pärast lähed spaasse. Ei näe või? Järsku tuli välja. No ma kõnni ümber lossi või ma ei tea. Ei tea, kas tasuks sisse ka korra piivad, et mis seal pakutakse või. Äkki võib niisama ringi vaadata. Sõbrad, nagu ma ütlesin teile, siis see ongi... Lähme siit kaud. See on lossi spa ja siis restoran. Et miks meie täna siia ei lähe, siis on põhjus selleks, et me plaanisime minna sinna. Tõrva uute spaasse. Me ei ole käinud seal veel. Et aga... Hoone ise on ikka maru võimalt. Vaatame, mis me siit
selle maja, või no mis maja ta on, lossi tagant leiame, kas on ka midagi vinget veel vaadata. Ja kui ei ole, siis ma ütlen, nüüd lähme siis Turbosse. Päris võimalik, jah. Väljast rass, värgid, särgid, inimesed päevitavad. Aga vaadake seda, metsik. Oleks ma varem teadnud, et meil on Eestis nii ilusaid kohti. Nagu ma olin küll kuulnud sellest nagu spaast, reklaamidest, telekas vaatud kohad kuuled, aga nagu nad ei ole kunagi näitanud seda nagu nii, seda maja nii ilusalt või seda hoonet nagu. Ja kõik need purskaevud ja lilled ja kõik on nii ilus ja puhas ja kena. See on ikka metsik, ne, sõbrak kesel. Ma ei saa teile midagi muud öelda, kui siia ma soovitan küll 100% olla. Ma ise ei ole seal spaas kunagi käinud. Ehk kunagi tuleme Ilona ise ka siia spaasse. Või kes teab. Äkki Vaagen küll kutsub ise meid siia, kui me nüüd väikse tasuta promo talle tegime. Kes oli nali. Aga jah, me samamoodi täna pidime ikkagi Tõrvat minema avastama ja noh, pidime sinna vee mõnulasse minema, kuna pole seal kunagi käinud. See nagu jääb sinna Tõrvasse. Et kes teab, äkki kunagi siis ikkagi tuleme siit ka läbi. Aga nii palju ma räägin teile, et väljas see on ikka metsik, see on nii kena. Loist ise on mega vinge ja väljas on vaeva nähtud ja lähme siit kaadu. Ja koristajad olin ka igal pool väljas hoolitsevad ja väga hea töö, ma ütleks ausalt. Aga paneme siis Tõrva poole ja nii on. No nii, sõbrad, oleme Tõrvas siis. Õigemini tõrvakad ütlevad Tõrva, mitte Tõrva. Oleme Tõrvas, Läti saatkonna ees. Selja taga üks kohvik ka veel, oleme siin kuskil keskväljakul. Bussi ja ruumina ka on. Seal tagapool pannakse mingi lavat püsti juba, et varsti enne Tõrva päeva taata. Aga lähme natuke jalutame ringi, vaatame, mis me siit leiame ja siis lähme teeme äkki eine ka kusagil. See siin siis vist on Tõrva vallavalitsus või? Päris täpselt ei teagi. Paremad kätt pesumaja. Ja lähme vaatame, siin mingi väike selline pargike, äge selline monument või ma ei tea, mis see siin on. Lähme kaeme üle. Kes juhul ei tea? No juhul kui ei tea. Tõrva iseenesest on, Tõrva on iseenesest väga üpris väike linn, ta ei ole suur. Aga nii palju kui teda on, siis olemas on siin kõik, sest on ilus. Ojad või jõed või kuidas nad kutsuvad, ma ei tea, äkki on üldse järv. Aga väga hästi on tehtud kõik ilusad sillad, istumispaigad, kohvikud, ilus bussijaam, ilus keskvälja. Spa on isegi väiksesse linna tehtud. Väga vinge, jah. Tundub väga, jah. Väga ilus, kaunis. Bellissimo. Väga ilus koht ikka. Ilonits, mis sa arvad? On ilus või? Tavaline. Tavaline. Noh. Ei, mõnus. Seal ikka mõnusad, need istumiskohad, et ostad head ja paremad ka, sa võtad väikse šampanni ja õhtul vaatad siin loojang, et te kuulad vee vulinat. Mõnus. Lähme vaatame, mis seal veel on. Lava. Aga mis asi see on selline? Keset linn. Ei tea, kui keegi teab või peal. Mina ei tea. Tõrva keskväljaks siis. Selline ta on.
ilus terve ring, keskel lilled, värgid, särgid. Siin on mingisugune, ma ei tea, tundub, et liivast mingi kujutis tehtud. See on ju see Ukraina president Zelenski liivast ehitatud siia. Kohe näitan teile. Stand with Ukraine. Stand with Ukraine. Ma ei tea, kui hästi neid nägusi, hästi võib näha oli seal GoPro pealt, aga noh. Ma räägin, et ma näitan teile nii palju, kui ma saan näidata. Siis teate ise, kas tasub tulla või tasu. Siia ma nüüd on tasunud küll. Kõik on väga vinge ja ilus. Siin on ju need sõjanäitus on välja pandud. Näitab neid hukku, neid noori sõdureid ja igast asja. Ja nüüd oleme Tõrva kino ees või? Kino koit peaks olema, kui ma ei eksi või? Väike selline. On jah, Tõrva kino koit. Nüüd ei tea, see on kinni või? Pähti. Käisin korra piilusin sisse. Saalis seal kõva ehitamine käib, et restaureeritakse kino ära teile, tõrvakad. Kuni 23 juuli on kinni. Noh, aga me tegid kõvasti sees tööda. Ja sina astusid sisse sinna. Ma pool tassis näha, mida ta endast kujutab. Pool näinud kunagi. Aga noh, väga hea, tehakse korda jälle teile midagi. Väga mõnus. Aga tahaks nüüd näha. Tahaks süüa midagi. Ei tea, kus on Tõrva kõige paremad söögikohad. Küsiks mõned kohalikult, aga ei näe kedagi praegu kõndimas väga. No nii, sõbrad. Tulime siia Läti saatkonda sööma siis. Küsisime kohalikult, et kuhu võiks sööma minna. Aitäh. Ja siis tulime siia. Ta ütles, et siin on päris normaalsed söögid ja seal on üks Itaalia pitsarestoran, et seal võib ka minna ja siis kiirtoidurestoran on kuskilt linnast väljas. No me valisime, et tulime siia ja võtsime kahe jäätsi kokteilid praegu ja küüslaugu leivad. Aga päris hea näeb pelle ja proovime kohe. Kala pitsa, päris hea näeb pelle. No nii sõbrad, söök oli väga hea. Nii küüslaugu leivad oli tead, kaste oli ja kanapitsa oli ja jäätsikokteil oli ka väga hea. Ja nüüd lähme siis spaasse. Lähme ujuma ja veits naudima. No nii sõbrad, jõudsime vee mõnulasse kohale. Väga eksiklik teekond on. Ekslik või mida iganes. Teekond on siia. Kuskile GPS järgi tulime, täpselt saadab kohale, aga absoluutselt igal pool, kus sa tuled, on sissesõidu keelud. Igal pool. Ja veel 3-4 tükki järjest ka. Ja siis lõpuks kooli alt nagu. Kool või ma ei tea, mis iganes see siin on. Ja see on selline varjualune ja siis sealt sõidad läbi ja siis jõuad siia veemõnu loovi. Ja siis vab see mulle tundus, et kõnni tee pealt tulin kuskilt inimesed kõik vaatasid. Mängi niimoodi. Sealt läheb ka kuskile parema. Ei tea, jah. GPS juhatas seda teed kaudu, nii et ma ei tea. Kohale jõudsime, ma võtan nüüd kaameralt ümbrised mikrofonid asjad kõik ära. Ja eks see GoProga. Vaata, spaades väga nagu nii toib filmida niimoodi otsaselt. Et kui ma kasvõi paar klipikest, ehk saan näidata teile, mille see välja näeb. Ja kui ei saagi, siis pole hullu. Paate kuulesse Tõrva vee mõnula ja
pildid on kõik olemas. Mingi selline väike mullivann siin. Väike ruudu kuju selline. Ja ma ei tea. Kõik on selles mõttes olemas. Saunad, mullivann, bassein. Mida veel vaja? Väga mõnus. Aga samas teisest küljest võtta, kui võrrelda näiteks. Ma ei tea. Tartu B-spaaga näiteks, siis jääb ikka 100 korda alla. Aga samas on väikse linna spaa, nii et väga mõnus. Ei ole midagi halba öelda. Peal pikka päeva koobastus ja ringi hulkumist on mullivannis väga mõnus istuda. Varsti me teeme mingi sauna ka veel. Sõbrad, mõnus kuu, selline piparmündi mentooli õhnauru samas. Väga mõnus, väga mõnus. Sanataarium. 50 kui 55 graadi. Selline puidu lõhk. Ma ei tea, tundub, et täitsa ära on vähem teha. Mingi kutsu, üks hinda. Mõnus, mõnus. Siin on kaks terassi, ühe peal inimesed võtavad seal päikeste. Siin saad võtta kokteile, värke ja jäätiste. Sõbrad, jää külm vesi. No nii, spa oli mõnus. Väga mõnus, sõbrad. Tõrva muusikakooli raja ja keegi, ma ei tea, Sulev Orkse. Aga see vist siin on, ma ei tea, kas see on siis muusikakool või see on lihtsalt kool. Nägastus siin ma olen, sõbrakesed. Siin on mingi monument. Vaata, mis on. Seal, kus korvpalli platsid on, seal on juu linnak, jumal normaalne. Vaadake seda, mis kõik on pandud inimestele, et saavad ise timmida siin. See on see kahe puu vahel olev köis või mis asi, nad teevad siin need rikki, vaata. Ise päris. Ei ole ka sinna peale hakata ränima. Aga siin on igast asju väiksem veel. Trenni saab ikka teha, seal on ka suur selline rada. Saate turnida. Mõnus, mõnus. Mõeldakse ikka inimeste peale ka. Ma mõtlesin, et lähme vaatame siis selle rannaga üle, kuna see on siin samas lähedal. Väike vihmide midagi. Teine kord ehk läheb ujumagi sinna. No nii, mina jõudsin siia Tõrva järve äärde siis. Siin on mõnus see, ma olen teisel pool järve praegu. Mõnus purja läheb kohe sinna randa välja ja rannavalve ja kohvik ja istumismaja ja purre ja kiigud ja korralik torn. Väga ilus, mõnus, inimesed ujuvad. Võrnalt vihma sabistab, väljas on väga soe. Mõnus õhtupoolik selline. Hauselt öeldes, kui siia kauemaks jääks, ma läheks kasvõi kohe ujuma. Tegelikult läheks. Aga noh, asjad on autos ja ma ei viitsi üksinda. Ilona ei viitsinud tulla. Väsis päris ära. Nii et mõtlesin, et tulen näitan teile selle järve ka ära ja mis siin kooli ümbruses on. Ja ma arvan, et meie videokene siin koha peal lõppebki. Selline oli meie Tõrvas ja Tõrva ümbruses seiklemine ja
Aga selline oli meie tänane vlog. Ja mulle täna päev väga meeldis. Loodan, et teile ka. Ja siin kohal, kui sa ole mu kanali jälgija, võiksid kaaluda minu kanali jälgijaks hakkamist. Sest siis saad laeti minu videotega kursis, kui peaks uus video üles tulema. Ja kui sulle video meeldis, pane like, näita seda, et sulle meeldis see video. Annab mulle motivatsiooni veel rohkem videosi teile teha. Ja kommenteeri, mis meeldis, mis ei meeldinud. Mida iganes. Näeme järgmises videos, olge tublid. Tšau!